anzanga ine ankodimo ndakubwesa mphunziro lero imene muti kuti Yesu Mtumiki. Verse loloweza luchokera pa Yohane chapter 13 verse ya 14 pamene aona kuti chifukwa chake ine Ambuye ndi mphunzitsi ndasambitsa inu mapazi anu, inunso muyenera kusambitsana wina ndi mnzake. Lero tikhala tikuphunzira kuti timaonetsera chikondi cha Mulungu pamene tikutumikira ena. Kodi pali ntchito zina zimene mumagwira pa khomo koma sizimakusangalatsani? Yesu adagwirapo ntchito yoteroyo kwa ophunzira ake. Iye ankafuna aonetsere ophunzira ake mmene iye amawakondera iwo komanso mmene ayenera kutumikira ena. Yesu ndi ophunzira ake adasonkhana kuti akondwerere phwando la Paska. Yesu ankadziwa kuti ichi chidali chakudya chake chomaliza chimene akadadya nawo ndi ophunzira ake asadafe, ndipo padali zambiri zoti awaphunzitsebe. Ophunzira ake amamva ndithu kuti china chake chili pafupi kuchitika, koma iwo amayembekezera kuti Yesu atenga mpando wachifumu nalamulira dziko. Iwo ankayembekezera kuti Yesu akhazikitse ufumu pa dziko lino, ndipo aliyense ankayembekezera kutenga udindo wabwino, aliyense ankayembekezera kuti akhala pa mpando wonona. Mu masiku amenewo mtumiki amasambitsa mapazi a alendo asadadye chakudya cha madzulo, makamaka chakudya cha madzulo chapadera monga Paska, ndipo chilichonse chidalimo mu chipinda chimene adasonkhana: mbiya, mbale komanso chopukutira. Chilichonse chidalipo kupatula mnyamata wa ntchito. Chakudya cha madzulo chidakonzedwa, wina akangobwera kuwasambitsa mapazi ayambapo kudya Paska. Mchipindamu mudali chete pamene adali kudikira, chete woonetsa ochedwa kwa zinthu. Panalibe ophunzira amene amayang'ana nkhope ya mnzake, aliyense amadziwa chimene chimayenera kuchitika, koma palibe amene amafuna kuchichita. Ine sindingapange ntchito imene ikufunikira mnyamata wa ntchito, aliyense akhoza kukhala kuti ankalingalira zimenezo. Koposaposa ndikuyembekezera udindo wapamwamba kwambiri mu ufumu wa Yesu watsopano. Sindingagwade ndi kusambitsa ena mapazi. Yesu adadziwa zimene ophunzira ake amaganiza. Iye adafunitsitsa kuti kuwaphunzitsa iwo kuti ufumu wake ndiwo mangidwa pa chikondi. Iye poonetsa chikondi kwa ena kudali kuyika ena patsogolo mopanda dyera. Ophunzira ake a Yesu adakhala ndiye kwa zaka zitatu, komabe adali asadaphunzirebe phunziro lofunika kwambiri. Ukulu mu ufumu wa Mulungu mumabwera mukudzichepetsa potumikira ena. Chotero Yesu adawapatsa iwo chitsanzo china chomaliza. Mwakachetechete adadzuka kuchoka pa tebulo, nachotsa chofunda chake, anatenga chopukutira namangira mu chiuno, anathira madzi mu mbale. Posanena mawu aliwonse adayamba kusambitsa mapazi a ophunzira ake. Sadawaphunzitse chimene chimachitikacho. Iye adangogwira ntchitoyo imene aliyense adaona kuti idali yofunikira kuti ayigwire. Tangoganizira ndi manyazi amene adali nawo. Iye adali mbuye wawo, mwana wa Mulungu wolenga kwa dziko lonse, koma amagwira ntchito ya mnyamata wa ntchito. Izi zidamkhudza kwambiri Petro. Ambuye, simusambitsa mapazi anga? Iye adatero, ngati sindikusambitsa iwe ulibe cholowa mwa ine. Yesu adayankha. Yesu sankangowasambitsa fumbi lokha limene dali mapazi a ophunzira ake, ankawasambitsanso kunyada ndi kuzikonda kumene kudali mwa iwo. Iye ankawaphunzitsa iwo kutumikira wina ndi mnzake. Iye ankaonetsera iwo zimene ayenera kumachita kwa iwo amene azikawatumikira uthenga wabwino. Yesu adamaliza anakhala pansi. Kodi mwamvetsetsa chimene ndakuchitirani inu? Iye adawafunsa ophunzira ake. Tsopano kuti ine Ambuye komanso mphunzitsi ndasambitseni mapazi, inunso musambitsane wina ndi mnzake mapazi. Ndakupatsani inu chitsanzo, muzichita monga ndakuchitirani inu. Tumikirani ena. Yesu anatero. Musachite manyazi kuchita chinthu chimene chionetsera chikondi changa. Kudzichepetsa ndi chizindikiro cha ukulu.
usiku umene ophunzira ake a Yesu adaphunzira phunziro limene sadaliyiwale. Yesu akufuna kuti nafenso tiphunzire phunziro omwelo. Pamene Yesu adamaliza, iye adapereka lonjezo lina. Iye adati, sindidzakhalanso mu utumiki uwu kufikira ndidzagawana nanu kumwamba. Tsiku lina tidzakhala ndi Yesu, ndipo tidzagawana ndi Yesu mu utumiki umene wapadera. Koma kwa tsopano lino Yesu akufuna kuti tonse tikhale moyo othandiza ena. Imeneyi ndi njira imodzi yoonetsera chikondi cha Mulungu kwa ena.